President Mongol Sing Rongphar. No Autonomous State! No Autonomous State! We want Autonomous State! We want Autonomous State! We want Autonomous State! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! CASCOM zindabad! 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 CASCOM zindabad! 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 KSA long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! DSU zindabad! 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 DSU zindabad! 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 KARSA long live! Long live! Long live! KARSA long live! Long live! Long live! KRA long live! Long live! Long live! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! We want! Autonomous State! We want! Autonomous State! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Ojit Timung zindabad! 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 Ojit Timung zindabad! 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 KSA long live! Long live! Long live! KSA long live! Long live! Long live! KARSA zindabad! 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 KARSA zindabad! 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 CASCOM long live! Long. Laso dharna program alam abangke Autonomous State longle tik ke nelitum Delhi dharna dopo. Athema nelitum a-private member bill ilitum MP Amarsing Tisso dak move lo. Lasi halaso private member bill introduce aphan lapen government bill ponte tik ke nelitum Delhi ke dharna doverpo. Lasi laso akam nelitum vangbomji pen non next autumn session July August ta nelitum bang kevet sa bang kovet sa bang. Non kevang long apot ilitum a-CEM Karbi Anglong Autonomous Council a-Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang sir nangkerap pen ajok nelitum ning arongpiklo, lapen alangliphan choropiklo, lapen alangli Autonomous State aningkan binongsi alangli abatai batai ta nelitum nangraplo. Train ikhum ta batai hini reserve lo, aeroplane ichithap ta aeroplane anta bang 400 ta batai hini ta ponlo, lapen alangli jurpiklo, inut CEM hisap, lapen nelitum non abatai batai Delhi kevang, lasi alangliphan choropiklo. Secondly non MP Amarsing Tisso ta ha 1986 pen nangcherap unlo, lapen non alang MP manlo, lapen MP man pen parliament along introduce lo, arnisi ta alangli tu purpur alang parliament along nijelo, ako lapen itum Delhi kevang aling nangkerapdun, alangli EM do sekta, apotsi alangliphan suri suri akardom ahirjume pajirlo, lapen adunthu Howrah MLA kene Mister Dorsing Ronghang, alangli amat ta, alangli nangkerapdun, nangchitodun, nelitum along kaita nangklemdun apot, alanglitum aphan suri suri akardom alangliphan pajirlo. Lasi lahenlo lapen kaningje pu henlo je ilitum Autonomous State kehang alam abangke bang pak a-party le Autonomous State ahang tame. Sita aphrang ason atak kachithu kachithat boycott, ako lason atak itum chi-oinai labang klemdet nangji, ako lapen kehang cheng ke sovereign country, sovereign state hangpo, lapen un-epo separate state, lapen un-epo autonomous state, ha pi ke autonomous state pen aber more power anta kedeng, halabang le ningkoi alam. Lasi ilitum Karbi Anglong Dima Hasao atum ke autonomous state or sovereign country along un-e, lapen separate state ta non mat long un-e, sai ilitum autonomous state ke longji, ate Bharat Songbidhan along ketok do pame, lapusi lale hangvet lonang, ako lapen ajat asong sita autonomous state pen a-power, autonomous state a-power pen a-ekom kedeng nanglo, lale ilitum chikroi sar lonang. Non deng an denglo, laso ateng pen deng nanglo, lapen non ateng pen autonomous state kelongle aron ke pu henlo, je ASDC a-party atum MO kechitok, MOU, Memorandum of Understanding kachitok apotlo, ako lapen lason armed struggle atum batai hini MOS kachitok pen ajoksi autonomous state kelonglelo. Laso apotsi lason athak amau, lason athak MOS kechitok rinoi. Jongsi nangtum autonomous state long hang ning hang binong pulote, lapen non ateng pen mau atum sita, ASDC atum ta, nanglitum ASDC atum, nanglitum jongsi autonomous state akam klemkle, la mau ansi nangtum dochot, Autonomous State palong aphan klemkle pulote Karbi a-history along nanglitum ta lata bari akesung dopo. Lasi nanglitum aphan choningrilo, ASDC a-party aphan ta, je nanglitum Mao akam kali non abangke Autonomous State si longvek nangji pu alangtum ta non klemnoi lapen alangtum ta Delhi ta vangnoi, dharna dunnoi. Lapen extremist organization mane armed struggle atum akaprek UPDS KNLF atum seta alanglitum sa la-an le choi kali, alangtum Autonomous State nanghang un pamenoi, Autonomous State nangpalong unnoi, anasi alangtum Karbi history along alanglitum amen dopo. Jongsi alanglitum akai along Autonomous State palongle pulote Karbi history ke alanglitum aphan akimi alam toktelo, isi selfish paisa abang sadak tokpo. Lasi jonghe le Mao chitok seta, jonghe Mao em, jonghe more power ding seta, Autonomous State kali pulote ajat ta avelo. Lasi neli choningri je ASDC atum ta, alanglitum ta Autonomous State hang pamenoi, more power dengrinoi, lapen armed struggle do atum anta alanglitum ta lason ta more power chitokrinoi, Autonomous State le hanglonang. Lapen alanglitum kaita matha nangji, Karbi akhei aphan kachinghon do nangji, pen Karbi atum akemang akesung alam alanglitum matha nangji. Lasi nelitum matha dam, Karbi Anglong along NC Hills asor Autonomous State kelongle ke ASDC atum kachitok Mao lapen UPDS KNLF atum kachitok MoS henlo. Lasi lason avedet nangji, lasi itum neli isi pen dora kam klem unang, nelitum matha dam, political party atum political party klemnoi, lapen non political mate social organization atum aphan ke ilitum chelang rap pele klem unang. Seta alanglitum Autonomous State pen aber abangke dengdede nangji lahenlo choningrilo. Nanglitum pini la dharna kedolong, pini memorandum submission pini. Pini nelitum laso dharna kedolong memorandum Prime Minister Narendra Modi aphan pilo, Home Minister Amit Shah aphan pajirnamlo, State Home Minister, Union Minister of State for Home Affairs Nityananda Rai aphan pilo, lapen Union Defence Minister Rajnath Singh aphan pilo. Ate Rajnath Singh aphan pinangkok lapenlo, je alangli National President BJP along kedo, Dokmoka along kevang ahut, netum BJP a-party le center along dolo pulote, nelitum laso atum phurphure ke implement vekji, Autonomous State klem vekji pusi Dokmoka along ali lam chaka chipi do. Halaso apotsi pini netum Rajnath Singh aphan dam memorandum pajirlo. Nanglitum la 37 years, more than 37 years. 39 years non. Si laso angbong central government atum nanglitum aphan la kehang talks aphan do-iklo. Nelitum abangke batai hini Congress high government do ahut, Rajiv Gandhi Prime Minister ahut batai hini central government pen itum party minister